Уралымдың бір құрайы тынды. Салауат Низаметдинов истәлегенә. Ирек Кинйәбулатов шигыры. Уралымдың бір құрайы тынды. Хынды қапыл, әллә ярылды. Өҙөлгән моң яһандардан ашып, беҙҙең йөрәктәргә һарылды. Һаман ҡайғы, бер үк йөрәктәргә яралар. Һис кәмерлек түгел был яралар. Һаман арта баралар. Йәшле һағыш, йәндә ҡойон һымаҡ, хәтерләтә һинең дарманды. Һин үтәнең намыҫ талаптарын, әллә Хоҙай биргән фарманды. Бер йыуаныс ҡала янған йәндә, йырҙы ергә күмә алмаҫтар. Етем ҡалған йырҙарыңа ғына оҙаҡ күнә алмаҫтар. Беҙ күнербеҙ, башҡа сарабыҙ юҡ. Юғалтыуҙар баштан ашһа ла, һинең моңдар менән аралашып, һағыш даръя булып аҡһа ла. Ваҡыт һиңә эшләр, килер заман, һинең ҡәҙереңде беләсәк. Эй, Салауат, үлмәҫ йырҙарыңа салауаттар уҡыр киләсәк. Оҫта китте, моң ҡалды. Виртуаль күргәҙмәгә байҡау. Бынан төп-теүәл бер йыл элек, 2013 йылдың 29 июлендә республикабыҙ сәнғәте һәм мәҙәниәте ҙур юғалтыу кисерҙе. Иң күренекле композиторҙарыбыҙҙың береһе Салауат Әхмәҙи улы Низаметдинов 57 йәшендә генә беҙҙең аранан ваҡытһыҙ китеп барҙы. Ул үҙенең бар ғүмерен музыкаға, көйҙәр, йырҙар ижад итеүгә бағышланы. Уның ижад даирәһе шул тиклем киң. Ул операларда, симфонияларда, хор өсөн әҫәрҙәр ҙә, романстар ҙа ижад итте. Буласаҡ композитор 1957 йылдың 3 мартында Учалы районының Миндәк ҡасабаһында яҡты донъяға килә. 7 йәше тулғас, ул Өфө ҡалаһының 28 һанлы интернат мәктәбенә уҡырға инә һәм музыкаға һөйөү бына ошонда уяна ала инде. Ул хорҙа йырлай. 11 йәше тулыу менән буласаҡ композиторҙы яңы ғына асылған 1 һанлы музыка мәктәбенең филиалына ҡабул итәләр. Баян классында ла уҡый, домбра, кларнет, торба уйын ҡоралдарында уйнау оҫталығын да үҙләштерә һәм ошо ваҡыт үҫмер күңелендә көйҙәр сығарыу теләге тыуа. Артабан музыка менән шөғөлләнеү Өфө сәнғәт училищеһында дауам итә. 1979 йылда тәүге ҙур еңеү. Ул Чехословакияла Прага ҡалаһында уҙғарылған күрмәүсе композиторҙарҙың халыҡ-ара конкурсында Александр Блок шиғырҙарына ижад ителгән романстар менән 3-нсе премия яулай. Һуңғараҡ 1988 йылда ошондай конкурста башҡорт композиторы Ника Турбинаның ҡаралама шиғырҙарына яҙылған вокал шәлкеме өсөн 2-нсе премия менән бүләкләнә. Заһир Исмәғилов исемендәге сәнғәт институтын тамамлағандан һуң Салауат Низаметдинов Мәскәү ҡалаһының Гнесиндар исемендәге Дәүләт музыкаль педагогия институтында аспирантурала белемен камиллаштырыуын дауам итә. 1983 йылда уны СССР-ҙың композиторҙар союзына ҡабул итәләр, ә 1988 йылда Салауат Низаметдинов бөтә союз халыҡ хужалығы ҡаҙаныштары күргәҙмәһендә Салауат менән һөйләшеү вокал симфонияһы өсөн алтын миҙалға лайыҡ була. 1989 йылда Башҡорт опера һәм балет театры сәхнәһендә Мустай Кәримдең «Ҡара һыуҙар» поэмаһы буйынса ҡуйылған операһының премьераһы була.
бер-бер артлы ай тотылган төндә, Мементо, Мөхәббәт йондызы, Наки, Гомер геометрияһы һәм башка опералары куела. Талантлы композитор Салават Әхмәди улы Рәсәй Федерацияһының һәм Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Ғәлимов Сәләм исемендәге, Рәсәй композиторҙар союзының Дмитрий Шостакович исемендәге премиялары, шулай уҡ филантроп халыҡ-ара конкурсының 1-нсе премияһы лауреаты була. Һуҡырҙар өсөн Башҡортостан Республика махсус китапханаһы һеҙҙең иғтибарға «Оста китте, моң ҡалды» виртуаль күргәҙмәһен тәҡдим итә. Күргәҙмә Башҡорт энциклопедияһының 4-нсе томынан башлана. Бында 424-нсе биттә композитор Салауат Низаметдиновтың тормошы һәм ижады хаҡында ҡыҫҡаса мәғлүмәт бирелә. Мәҡәлә авторы Әхмәтшина Салауат Низаметдиновтың ижадына стиль һәм жанр киңлеге, ә образдарына фәлсәфәүи тәрәнлек хас, көйҙәре сағыу моңо менән үҙенсәлеклеге һәм музыкаль юғары әхлаҡи ҡиммәттәрҙе нескә тойоуы менән айырылып тора, тип яҙған. Беҙҙең күргәҙмәгә ҡуйылған 2-нсе китап ул Башҡортостандың композиторҙары һәм музыка белгестәре, уларҙың тормошы һәм ижады хаҡында очерктар. Башҡортостан китап нәшриәтендә 2002 йылда баҫылып сыҡҡан йыйынтыҡ. Был йыйылма Башҡортостан композиторҙар союзы ағзалары, музыка белгестәре һәм композиторҙар хаҡында 58 мәҡәләнән тора. 167-нсе биттә урынлашҡан мәҡәлә Салауат Низаметдиновҡа бағышланған. Был материалда композиторҙың тормошы һәм ижады хаҡында мәғлүмәт һәм ижадына ентекле байҡау яһала. Салауат Низаметдиновтың үҙенең шәхси концерттарында классик музыканы һәм эстраданы бергә аралаштырыуына төрлөсә ҡарарға мөмкин. Ошо ике тулҡындың төрлөсә ҡабул ителеүе хаҡында һүҙ көрәштерергә лә була. Ләкин композиторҙың бөгөнгө көн һулышын тойомлауы һис шикһеҙ. Ул ошо шауҡымлы мөхиттә йәшәй һәм уны үҙенең хистәре, уй-тойғолары аша беҙгә еткереүе хаҡында бәйән итә, тип яҙа мәҡәлә авторы Спектр. Мәҡәлә аҙағында автор композиторҙың төп әҫәрҙәре һәм уның хаҡында әҙәбиәт теҙмәһен килтерә. Башҡорт профессиональ музыка белешмә баҫмаһында башҡорт профессиональ композиторҙарының музыкаль әҫәрҙәренең системаға һалынған теҙмәһе, ваҡытлы матбуғатта сыҡҡан мәғлүмәттәр һәм ноталарҙың ҡулъяҙмалары ҡайҙа һаҡланыуы хаҡында белешмә лә бар. 107-нсе биттә композитор Салауат Низаметдинов хаҡында ҡыҫҡаса биографик белешмә бирелә. Уның ижады бер нисә төркөмгә бүленә. Музыкаль театр, опера өсөн әҫәрҙәр, камера инструменталь әҫәрҙәр, хор һәм вокал өсөн әҫәрҙәр һәм композитор тарафынан эшкәртелгән башҡорт халыҡ йырҙары. Башҡортостан сәнәғәтенең күрмәүсе мәҙәниәт һәм сәнғәт эшмәкәрҙәре библиографик күрһәтмәһе 2 форматта, ябай шрифт һәм брайль системаһында бирелгән. Күрһәтмә һуҡырҙар өсөн Башҡортостан Республика махсус китапханаһы һәм мөмкинселектәре сикләнгәндәрҙең ижад йорто менән берлектә 2011 йылда әҙерләнгән. Күрһәтмәнең төп маҡсаты Башҡортостандың күрмәүсе мәҙәниәт һәм сәнғәт эшмәкәрҙәренең еңеүҙәрен пропагандалау һәм улар хаҡындағы мәғлүмәтте киң ҡатламға таратыу. Электрон дисктарҙа композитор хаҡында һуҡырҙар өсөн Башҡортостан Республика махсус китапханаһының тауыш яҙыу студияһында әҙерләнгән түбәндәге баҫмалар ҡуйылған. Мәшһүрләнеү 2003 йыл. Салауат Низаметдиновтың тормошы һәм ижад юлы
Виктория Симонова һәм Гайсин тарафынан тауышландырылған. Симфоник оркестр өсөн 5 ҡатын-ҡыҙ портреты 2011 ел. Дискта Салауат Низаметдиновтың оркестр өсөн музыкаль пьесалары бирелә. Беренсе Аҡыллылык, икенсе Серлелек, өсөнсө Наҙлылык, дүртенсе Сәйерлек, бишенсе Көтөлмәгәнлек. Тулы текстлы биобиблиографик күрһәтмә һындырылмаған нота 2012 елда. Салауат Низаметдиновтың «Тулҡындарға ҡаршы» исемле юбилей альбомында 4 дискта эстрада йырҙары күрһәтелгән. Был альбомды композитор дискты тыңлаусыларға «Дуҫтарым, ғүмер тулҡынына һәр саҡ ҡаршы йөҙә белегеҙ» тигән теләктәрен яҙып, китапханаға бүләк иткәйне. Салауат Низаметдиновтың йырҙары 2 магнитофон кассетаһында. Йырҙар 1993 ел һәм Мин йәшәйем 1997 ел. Композиторҙың йырҙары Идрис Ғәзиев, Айһылыу Солтанова, Лена Ғәниева һәм авторҙың үҙе башҡарыуында бирелгән. Китапханала китапхана хеҙмәткәрҙәре тарафынан әҙерләнгән Салауат Низаметдиновҡа 55 йәш тигән буклетта ҡуйылған. Буклетта композиторҙың китапханала уҙғарылған «Минең күңел ҡылдарым буйлап» исемендәге юбилей кисәһендә бирелгән автографы ла бар. Салауат Низаметдиновтың «Тәүбә» исемле китабына иғтибар итегеҙ. Был әҫәр композитор баҡыйлыҡҡа күскәс Инеш нәшриәтендә 2014 йылда баҫылып сыҡты. Әҙәби яҙманы билдәле журналист, музыка белгесе Виктория Симонова эшләне. Үҙенең Инеш һүҙендә бына нимәләр яҙа ул. Был китап уның хаҡында түгел. Был уның китабы. Бында уның тауышы яңғырай. Ул төрлө рәүештә яңғырай. Хикәйәләү булып та, көлкөлө лә, йәлләүес тә, киҫкен дә, шул уҡ ваҡытта иҫ киткес моңло ла. Әгәр һеҙ уҡып сыҡһағыҙ, композитор Салауат Низаметдинов менән яҡындан танышырһығыҙ. Был уның ысын мәғәнәһендә күңелен асып һалыуы. Ул һеҙҙең алдығыҙҙа шөһрәтле булды. Быны мин һеҙгә вәғәҙә итәм. Тәүбә китабын беҙҙең китапхана әле 2012 йылда уҡ Брайль системаһы буйынса нәшер иткәс, автор үҙе уҡып юғары баһалағайны. Был китаптың исем туйын уҙғарып, Салауат Низаметдиновтың үҙенә лә бүләк иткәйнек. Күргәҙмәлә Тәүбә китабының 2014 йылда китапхана хеҙмәткәрҙәре тарафынан тауышландырылған варианты ла ҡуйылған. Шулай уҡ ваҡытлы матбуғат биттәренән Салауат Низаметдиновтың тормошона һәм ижадына бағышланған иң ҡыҙыҡлы мәҡәләләр ҙә күргәҙмәлә үҙ урынын тапҡан. 2012 йылда Рампа журналының 4-нче һанында баҫылып сыҡҡан Лилия Латыпованың «Геометрия менән аһаңды бағланы» мәҡәләһе композиторҙың «Тормош геометрияһы» исемле яңы опера әҫәренә бағышланған. Салауат Башҡортостандың иң популяр һәм теләп алынған композиторҙарының береһе. Ҡапма-ҡаршылыҡлы, шул уҡ ваҡытта тәрән ихтирамға лайыҡ шәхес. Ғөмүмән, беҙҙең һымаҡ кеше. Тик уның музыкаһы, сәнәғәт ҡиммәттәрендә үҙенә айырым бер урын алып тора. Артабан автор операға ентекле анализ яһай һәм «Тормош геометрияһы» Салауат Низаметдиновтың тамашасыларҙың мөхәббәтен яулаған иң уңышлы әҫәрҙәренең береһе тип баһалай. Гүзәл Ғәлимованың был китап уның хаҡында түгел,
Был китап уныҡы дип аталған мәҡәләһе 2013 йылғы Рампа журналының 8-нче һанында баҫылып сыҡҡайны. Был мәҡәлә Салауат Низаметдиновтың Тәүбә китабынан алынған эҙемтәләрҙән тора. Ғәлимова, уларҙың береһе һәләтле музыка яҙыусы. Икенсеһе тулҡынланып уның тураһында һөйләй белеүсе. Салауат күптән үк китап яҙырға уйлай, ә Викторияның композиторҙың ысын күңелдән һөйләүен тыңларға һәм уйҙарын тере әҫәргә әйләндерергә түҙемлелеге етә. Улар бер-береһен таптылар. Композитор Салауат Низаметдинов һәм музыка белгесе Виктория Симонова. Мәҡәлә композитор баҡыйлыҡҡа күскәс баҫыла. 3-нче мәҡәлә шулай уҡ композиторҙың вафатынан һуң Вечерняя Уфа гәзитенең 2013 йылғы 149-нчы һанында сыға. Мәҡәлә «Беҙ әле кемде юғалтҡаныбыҙҙы аңлап та бөтмәйбеҙ» дип атала. Бында республикабыҙ композиторҙарының һәм музыка белгестәренең Салауат Низаметдиновтың үҙе һәм уның ижады хаҡында фекерҙәре тупланған. Беҙҙең күргәҙмәлә Салауат Әхмәҙи улының үҙ ҡулдары менән Брайль системаһы менән яҙылған музыкаль әҫәрҙәренең үҙенсәлекле ноталары ла бар. Был «Ай тотолған төндә» операһының 3 акттан торған нотаһы. Шулай уҡ уның «Тулҡындарға ҡаршы йөҙәм» исемле эстрада йырҙары йыйынтығы ла ҡуйылған. 2007 йылда башҡорт телендә Башҡортостан китап нәшриәтендә баҫылып сыҡҡан йыйынтыҡҡа инеш һүҙҙе «Күҙҙәренә донъя һыйған» исеме аҫтында Салауат Низаметдиновтың ҡатмарлы ла, матур да тормошҡа мөлдөрәп баҡҡан күңел күҙҙәренә донъя үҙе һыйған тип яҙғайны күренекле шағирә Зөһрә Ҡотлогилдина. Беҙҙең оста китте, моң ҡалды тип аталған виртуаль күргәҙмәне музыка белгесе Виктория Симонованың һүҙҙәре менән тамамлағы килә. Ул ижад иткән көйҙәрҙе тыңлағанда, уның авторы кешелектең иң гүзәл мөмкинселеге, күреүҙән мәхрүм ителгәне хаҡында уйларға башҡа ла килмәй. Сөнки композитор тирә-яҡ мөхитте бөтә ағзалары менән йыйған һәм шул тиклем ялҡынланып, дәртләнеп үҙенә һеңдергән, хатта ул барлыҡ күҙлеләргә ҡарағанда ла яҡшыраҡ күргәндәй тойола ине. Ул күптәргә үҙенең батырлығы, иҫ китмәле хеҙмәтсәнлеге, тырышлығы менән миҫал булып торҙо. Ул бар донъя өсөн асыҡ булды. Кәртәләр ҡуйманы. Үҙ маҡсаттарына ирешергә ҡамасаулаусы сәбәптәрҙе юҡ итә барҙы. Был композитор Салауат Низаметдинов.